se ka ton peyi, mese. Mwen gen tout laj sa sou tèt, mese, ma jem ka posede an nou men. Nan peyi stasyon, nou ba kite Haiti, Haiti ap kito men. Se miche la men. Kanon vi mas mese. Gago men, ou febles men. Depi la di mba pran nou men. Bon pi mal paso mba biti mtombi men. Ou febi mas sa men. Sa fèm chache koto men, kop mte pweto la men, pou ban mwen ni. Kop sa mi chap pale a men, de dron kop men. Yo, la ka la telman gen gago men. Mem sou it ap jete piti. Bon la ka mwen pi mal pase la ka mwen mache mwen pale ba sa men. Mwen Jeff mba kont so ap din nan la men, mwen pale mba ka pale Bon, la la ka men. mwen pi mal, la ka mwen si telman ye gran gou, mwen chen, baka japi non men. Men, ito kob la men, se pou lem te raze men, jodi a men mazi yo, pou bom kob la men. En tout ka ba e kop sa mwen bakon, ba e kop sa non. Tan lem gen kob la mwen ba ou kob la men. Si mba se jodi a mba manje men tou kadav, pou bom kob la men, mba pou sa Mwen men. ba e kob la non men. Kon ou Gina fè esprit kob la gauche men? la ka mwen men, la ka mwen se telman gen gran gou la men, mwen chen baka japi non men. Yo, men se ron sa men. Mwen monte dwe gonti koshon na plasou men, lò moun il da gen swa gro men.